Hello, jotono no lamsogo ani tei kaisa vlog o. Omo khe baslangni hakarimani din. Tabuk khe ang terrace o twlangwi tongo bono hakarina bagwi. Ayang saka o nai tongdi video paiyasak tam tam khailai. Takhe buma phaiya hwnwi bumano naisinglaio. O buma bo phaina lermani. Phasa phailangliya. Lerlangmani. Iko tak se phaio, juta kai tongo buma. Ai bisi, bisi bejal hingke mukum di. Tale no dur thojak nang ba. Bumala to yang yang nai phila ko, yang kumui to ha. Hai kumui hai se bo kumui na mala. Jamela no. Ha kisa ha ya nang ni pa ka. Hakhe rok se ha ma tuk se bro. Kung na dau sai. Omo rok le ti dono rok bo kok bo. Abo supu dai khama. Abo supu sina. Buma sini khulukhe wngya de ba. Buma sini khulukhe wngnai nai khe tong le. Ai bo baro baro khulukhe sing pai bile. Ye de ma khuluna. Ang khe khwai nodi ha thaima. Khwai boro ba. Hello. English lai khe. Mo twi kotor o jaga tango nang nai. Lota ko. Dunu, kan ni 500 twi botol to thik de. Ha? 500 twi botol khulok bai de. Kaisa? Kaisa? Kaini, kaini. O no twi, omo kaisa kisa nang na. O video khainai ba tangse dunu no zoom ma khaikha. Sene titing thangwi tong bo, twi nahadi hinjagwi dagijagwi. Or boi phai di, waise kolok khe. Bwkmui ta samri kale, bwkmui ta khundi khe. Hai, bwkmui ta hai phai ya rok to. Bwkmui rok basai rok hai di. Bolo mwthal se mang se. Umno yang ke twi mano ma khni ro to. Tamo khulum rwsi na? Hingke bo guru rok sao na. Hingke ma khulum rwsi na khe sarai. Nini loge loge sitting man khulum yang no. Pi rok ma khulum man de. Ni bo mai se phai ja. Asla hai. Chwrai ni pi rok ma khulum man de. Satung tongkha. Pai khe tlang sidi. Tini se nok ni ma ongkha khe tang, takla ongkha rok ma khna. Tini sing khe. Tini se ongkha rok ma kha. Payakho, payakho. Sati sebna sina de. Sebelah, sebelah, sebelah nanya. Chwrai phaikha chwrai. Bo bai khacha, bo bai de khainani. Kisi bo kwrwi. Aboni khari, aboni kisi. O light boro. Than thani. Kisi bo. Kisi kwrwi bo. Bo ma sama khaya diba? Chwng da khaya. Bo ma sama khaya. Koro ko asulai to. O, tamri naisa bo. Pa. Tamri naisa bo. Tini ni chikonsa vlog aswk jora tei ni wngsinai, jotono no hambai video paisak nai tongma bagwi. Tei ani vlog video nai tongnai rok subscribe khaiya kho hwnkha hinkhe subscribe khaina di. Hinkhe tai like, share, comment khainani ta pok di, kisa phano ta pok di. Hinkhe jotono hambai, bye bye, tata.